Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko ia angni gitalgipa reaction video-na. Da·alba anga na·simangna ga·sugipa gitkon ra·bataijok. Ian angni gitchamsana dakgipa gitko mo. Ian ex-na ring·gipa gitkon mo. Na·simangba ang baksa niangna gita man·gen. Bilongen ga·sua namen, ade, namen ga·su nika. Na·simang mai dake nikgen. Na·simang ang baksa niangna gita man·gen. Ade, camera-rang rongtaljanaba dongaha, da·o attamaha, anga light-ba dongja mo. Da·sipingon iarang video tarina gita man·ja, da·o mai baji, 3 bajirang ong·ginokkon. Ba 2:30 dakerang. Dakoba anga nokningo ong·emina video-rang clear ong·janaba donga. Deba sakchike na·simang niangpachina na·simangko mol·mola. Da·o joljol agre somaiko waste ka·gija video-ko niangna mo. Hai, niai nina mo. Angni gitchamsana dakgipa gitko niemina agana golpona, hai, niai nina. Re·ronggija ramako re·manna gita, nikronggija mandeko anga nikjokma. Gari salna changgija chagaka gita, chanchi man·a nikaren angni jik gita. Iara indake ong·akon. Skango ia me·chikba ia me·asakon mikchaakon. Aro ia me·asaba ia me·chikkon mikchaakon ramo. Ex, ex grong rikakon mo. Niai nikona, mai dake mancha ong·angenga mo. Ching·jorade angno ong·jasa, seokanide nokgipaosa, da·o chanchie maiko man·kugen, a·sitaiode nang·kon ra·pilgen. Gitchamsa bebe mo. Aia, skango mikchagipakon, da·o bisong ramao grong rika robo. Dakemonade, me·asani jikgipa ra·akon, da·o me·chik aganenga. Ning jikgipa nikode, amitnaba dongakon nimina, kenaba kenengakon me·chikde mo. Amitaba amitaigen mo, dake golpoarangko nikenchimode, ka·sa gitchamrangming, maiba dake golpoarangko nikenchim ong·ode, amitainaba donga mo, maina bang·batan dake ex-rangkode namnak kalja gita dakkalaro. Ai, niai nikona, jengoma. Uaijok ripengrang, da·alni video-de iasan. Na·simang angni bel·bela gri full video-ko nina sikenchim ong·ode description-o link-ko on·atenga, re·emna nibo, nina gita man·gen mo. Namnikenchim ong·ode bisongni channel-ko subscribe ka·e donatna gita man·gen. Aro namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatna gita man·gen. Da·alni video-de iarangsan. Na·simang mai dake nika comment-o janapatbo, na·simangni comment-rangkoba niksona gita sika. Na·simangara namnikama, namnikjama aganatbo mo. Jedakode angaba na·simangni namnikanirangko nike kusi ong·na gita man·gen. Uni gimin na·simang sakantikon mitela, chakchike nianina, re·baenggipa video niangtena.